Manipur ki Governor A.K. Bhalana saruk yaduna Governor Best Entrepreneur Award amasung Amias Outstanding Award lising ani kun mga ngasi lanthokre. Anoba GST na India lising ani nifutareta malemgi economy khwaidagi phaba ahum suba laibak ohen mangamlagani haina MP Leishemba Sana Zawbana phongdokre. Amasung tongan ba medical practitioner singi loop singna hospital amadi lanai clinic fawba tingzin kibadagi miyamda chawna kudungsa da mayuk na halle. Kurumzari ISTV News meeting tabir basimbu taram noksari hauji mapung oiba paw pizari Manipur ki Governor A.K. Bhalana saruk yaduna Governor Best Entrepreneur Award amasung Amias Outstanding Award lising ani kun manga ngasi lanthokre. Directorate of Textiles, Commerce and Industries amasung All Manipur Entrepreneurs Association asinduna Hotel Imphal gi sangai hold pangthokpa thoromda Additional Subsecretary Textile, Commerce and Industries Anurag Baspai Amiyagi President Sogaijam Rishi Kumar na singba miyoi sing saruk yaki thoramaduda Governor Best Entrepreneur Award Babina Group of Industries ki Managing Director amasung Chairman Thangjam W da lanthoki Amias Outstanding Best Women Entrepreneurs Award na Maida Foods ki proprietor Hanjabam Shubra Devi da Best Export Award na Sand and Stone Medical Devices Private Limited ki founder Ngangbam Premjit Best Startup Award na Green Biotech ki co-founder Dr. Asem Sundari Best Innovative Award na Food Wi-Fi ki founder K. Bikisan Best Agency Award na Netfigi MD PBSLM Murthy amasung Best Promising Award na lisangani kunithoi da Padma Shri piduna ikai khumnaba utkraba handicrafts amasung woven knitted entrepreneur Moirangthem Mukta Mani da piduna ikai khumnaki Thoramadu da Governor Ajay Kumar Bhalana Manipur gumba culture gi pukai leijaba craftsmanship ki top masak leiba loinana mahaushagi langai matik chana leiba lamdam asada entrepreneurship singshu marang kaina leiri state amasung central government asu hiram asada awonba purakna ba honaduna lakli Minister of MSME ki makhada paikhatpa micro and small enterprises cluster development program na thabak piba khak natna khudong chaba kaya fanganba ngamle haiki Imphal East amasung Senapati District Industrial Estate na hawdokliba hawgalakliba nahasingda hena kanaba piba ngamlagani Hilaria Development Program gi makhada None amasung Tamenglong District ta paikhatliba tea processing unit na lamdamadu gi pothok sizinaraga hingjanabagi lambi piduna state asigi district singda inclusive growth puraknanabagi khudam ama oiri Manipur gi earmark tawriba financial allocation asu manufacturing service industries fagat halaga miyamda thabak pibagi Chang Hengathan Bangam Lagani Haiki. I also call upon industry bodies, civil society organization and our youth to embrace entrepreneurship not just as means of livelihood but as a mission of nation building. Every enterprise that begins in Manipur, small or large, contributes to economic strength of our state and prosperity of our nation. As we look to the future, I am confident that with the continued support of the Government of India and the proactive role of state government and the unwavering spirit of people of Manipur will emerge as a vibrant hub of entrepreneurship and innovation in the northeast and beyond. This would take us to the Viksit Bharat by 2047 with Manipur being in the forefront. Let's move ahead together, guided by the vision of a self-reliant, prosperous and inclusive Manipur. Nauna sebdoklaba GST ngarangdagi Prime Minister Narendra Modi na chanare haina lauthokraba asna lisangani nifutareta India gi economy asi ahum suba position da leibaga loinana Viksit Bharat ama oiba ngamlagani haina Rajya Sabha gi MP Leishemba Sana Zawbana phongdokre Tambal Sanglen da pangthokpa pawmi singa unaba amada magna makhata na hanagi GST Council na semlamliba sidi yamna ariba 4-tier system ni aduga handak semlakliba asna 2-tier system da semdoklaga 18% amadi 5% khaktamak chanaragani India da leriba middle class family sing farmer sing amadi sector khuding makta kanaba oiragani anoba system asina item sohum humbutara manga maruoina automobile electronics item medicine amadi medical equipment singda tax hantharagani haujikti 2-tier da hantharabani na mapa leibaktagi potsai leibada
India da sajaba posak khak laiduna sizinarbudi demand gi sang wanglabani production gi sang shu hengalakpana maram oraga India si mapalamgi mating yaudana masana maromdom lepangam balibak ama oibangam lagani haidi maramaduna lisingani ni futareta India si Mipan tang daba leibak ama oinanaba Prime Minister na ningzariba manglana si mangpawnaba ngamlagani haiki tungda paumi singna rims ta handak thokriba thodok asigi matangda hangbada Dr. Singsu miyoibagi punsi kaningdaba oiram loi amoromda laikhidraba imung sing aduna su Dr. Singh thabak thoramda pendaba yauram loi hainingai leite aduna hiram asigi matangda governor ga tanaraga kari toba yabage haibadu yengsinge haiki भारत के दुगुम्बा अखोगी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी अमसुंग फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारामन से भारत की अखोगी लैरिबा नागरिक पुनमंगना अनौबा अखोगी नेक्स्ट जनरेशन अखोगी जीएसटी रिफॉर्म से मसिगी दमक्ता मखोई अनिसिबु थागतफम थोई हाइबसे आइगी माइगिदेगी मयामदा हाइजरी करिगिनो हाइबा मतमदा हाइरिबा रिफॉर्म से मसि अखोनी येंगबा मतमदा भारत सी अदुगुम्बा पृथ्वी का अहुम सुबा इकोनॉमी दा लाकनाबा 2047 दा भारत से डेवलप भारत अमा विकसित भारत अमा ओइनबगी अदुगुम्बा मंगलांदो मदु पोरगना भोनबदा हाइरिबा अखोगी लुसिंगबा सिंगसिदा लौरिबा खोंथांग से अखोई खुदिंगमकी सुनी अदुगा भारतवासी खुदिंगमकी सुनी अना सिगुम्बा याना माइलस्टोन ओइबा याम हिस्टोरिक ओइबा मखोगी सिगुम्बा अखोगी जीएसटी रिफॉर्म से मसिगी दमक्ता इसागी माइगेदेगिसु अदुगा कोई पार्टी की माइगेदेगिसु अदुगा नागरिक पुनमकी भारत की अखोगी सिटीजन पुनमकी माइगेदेगिसु Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister, kudi mangna hagat pam toi. Pauge mipamaduda BJP Manipur Pradesh ke General Secretary Administration ke Sarat Kumar Madi M Asuni Kumar su sarugya ki. Handakta misi mina toina thokpadagi Rims Hospital ke Doctor ama laibak thiba thodok nangkraba miyoy adugi kangbuna phui haiba thodok adudagi tongan ba medical practitioner amadi staff singi Loop Singna Hospital Madi Lanai Clinic Yauna Ana Laying Pamamadi test of Hum Kuding Tingzen Kibadagi Miam da Chauna Kudung Chada Bamayuk Nahale Iramasagi Matangda Yaning Ba Masung Yaning the Bo from Kaya Fungduk Narakli Iramsida Paudamama aina hozik laijariba mafam ase Rims Hospital gi campus manungdane haukiba nimi kharni gi mamangda Rims Hospital da thokiba yamna nungaitaba amasung yamna laibak thiba thokdok amagi makha tarakpada aikoi hozik Rims Hospital oireba phim ase gi mari lenana Dr. Singh amasung tongan ba doctor gi association kayana anaba layeng balep khiba sina maram orakanda hojikti state asida aikoi miam da sauna ana layeng khudong chadaba mayok na ba haure akoi khudaki oina emergency oina pukhalakpa ana basing doctor leitabadagi mayum da hangiba amasung OPD yengnabagi damakta lakhiba patient sing OPD hangdabana maram orakanda hojik makhoi yam ningba kaina hankhibagi saktam adu uri asumna aikoi gi health care gi lamda Dr. Singna aikoi miam maru oina akoi ana basing layeng balep khiba asina aikoi miam da kari khudong chadaba tholi amasung asiguma khongthang ama lorokpa asigi matangda tongan ba miosingna makhoigi oiba morkya ekoi ISTV news ta phongdorokpa myam punna lominasi anaba poraiba mina doctor gi wa taraga thabak khudingmak sathaba ngaktaneba doctor na hairadi ai anaba phani haibase anaba party ekhoigi maigeida adumak leijayeba aduga ani dugi maraktagi khanaba tholai sidi yam chaungna khanaba hoba port ama adum mangda ta leire haibase miyamna dum khangdana leirabaneba aduga khanare soigre taure aduga pendabadagi siriba maigeidagi taure miyamgi doctor duna aingonda phurame haidana punamak lam khudigi anaba punamak se amta yengroi habadi kari arthano do angam basanage habagi style da nakoina doctor phura abnina aikoi gi thabak khudmak thingni haibadudi aidi khitang phajaba wat praina khalleba thabak se sauraga larik se heiraga tungi wari mayam se uraga thabak tawgadabaneba akoi gi motadi akoi tawhoningeba adubu punamak se subsalaga haraba matamda manipur da poiba ireisa khudingmak se hayeng haiba numit asigi wakhal khalaga thabak khudingmak tawhoninge masamak rims da ma layeng bayadraba ma atopa private yengi kaigino ba ado yengbana phai moi adumai tawraga di akoi akanba khongjang praja mayamna sangjhelakani moi doctor kharana tawning mamong da tawe moi doctor thingjalle adudi akhoi parja leiriba manipur ge sam leiri mi mayam ji kaim khande moi gi kuchira sida moi gi moine lingkhat hospital gi type da tawdro moi na saraning mamong da eka sanai haba hoi hangde hangdo haningi adu ju hangdok tra ga di moi na sum hangdok tra ga di akhoi laibak mai parja mayam ju tumina leiroidana
अखोई जेसी सेमे अखोई अदुनी हारगा सरकार के यानरे हारगा त तुमिन लगिबसे तौबिनोबा मीदु सबचाबा पनिशमेंट अमा फंगनसेबा एनी पर्सन सोइरमिदो गवर्नमेंट सु मथौ मसक खंगदना जुजा जुजा तौरगा मोइगे अछोबदु कुपछलगा हेते यानगरे हाइबनिना प्रजासु डॉक्टर डिपार्टमेंट लोई सोइरेबा अचौबना फम लेरगा मचाने यंगहलदि सोइदना सोइरकनी डॉक्टर दि मिगी पुंसी कनगदबनी पैसा ngakta ubinu private hospital da sura nai thabak tawbiranu ani thokpiranu karigumba ani thomagadi government amado magi do kaktat piro doctor su miyam gi yengaga praja gi yengaga sauningba kongai lerasu nungaitaba kongai leraga su pendaba kya leraga su madu punamak to thadok piraga wakan chakthok pidana migi punsi kangadawani amarom dadi lai gumbani asumna tongan ba miyosina ISTB news ta phongdor pa baklol gi matung ina hojik doctor amasung tongan ba association singna loriba khongthang asi handok piraga aikoi anaba sing mahu sagumna aikoi laying ba gi tanja adu lahuning bagi apama ISTB news ta phongdorok le adubo doctor sing amasung tongan ma doctor gi association sing asina hojik wariba fem asi gi matangda kari karamba aikoi situation da hairiba khongthang asi handuaga makhatana akoi patient singsi layengba hogudage haibadudi akoi mayam punna ngaiminaba tari ISTB paugi damakta cameraman ti ais nanauga loinena paudamjeriba kumarjit wahingbam ISTB news rims imphal rims ta angang unabagi thodokta nupi ema leikhidabaga mari lenana miyamna doctor da khut thakiba madi hospital gi polam sing akaya toy thokalam babu yaning da bafongdoktuna Indian Medical Association Manipur State branch na sinduna wakat mi fam sathakre wakat mi fam aduda private hospital amadi government hospital gi doctor amadi nursing na sarugya ki lampel da leiba IMA gi complex ta sathakiba wakat mi fam adu gi matangda IMA gi secretary Dr. Swaram Gautam na angang unabagi thodok aduda leikidrabi nupi adu gi thawaina mapugi manakta ingna chikna leiruna ba thongni bagaloinana imung manungi awabadasu IMA gi maikai dagi sarugyari private hospital amadi government hospital da pamdaba thodok ama thokpaga doctor amadi hospital da tainaba si yamna toina thokpa thodok oire haiki state health care delivery system da mapangi state singa yengnabada khara sothaba oibana thodok singa si thokpagi maramasu oiba yai miyamna thodok ama thokpaga doctor amadi hospital da tainabagi mahuta logi oiba maikai da satuna enquiry toduna maral lai leite haibadu thidok pinasi maral leiramlabadi doctor natragana hospital adu license phawba kakpa yai miyamna mop sagatuna violence tobuna doctor singna miyam layengbada saphaba oidraba miyamgi mangjaba lakani haiki अखोई अमतनी अखोई प्रजाजु डॉक्टरजु प्रजागी पार्ट अमनी अखोईजु दुम नारिनी लायेंगिनी अददा अखोईना मयामगी सेवा तौबसे सिजे मपुंग फाना तौ हनजे हारगदी डॉक्टर सिंगदा हेल्थ केयर प्रोवाइडर सिंगदा अखी अहंगपो अंदबा अद तुंगदा सिगुम्बा असियना एनी थोक मतमदा डॉक्टर दा हेल्थ फैसिलिटी दे हेक्ता ताइनदबा अदुगी महत्ता इंक्वायरी एमा चनबगी चथनबगी फजना तक्सलगा इंक्वायरी दुगी रिपोर्ट गाइमिनरगा इंक्वायरी दो स्मूथली चथबदा मतेंग पांगबीबा अदुगा इंक्वायरी दिगु मटुंगिना दंदी फंगदौबा मिदुना फंगजरे अदु मागी मरान लेरमदरे अदुगी अदुम चप चाबी आयन की मतुंगिना थबक चथबसिना सिना चुमगनी अदना मो वायलेंस करिकरासी यारिंगै तौहलोइसी मयामगी ओइना फत्ते मयाम अपुंबगी मांगजबनी हैना इन थमजनिंगी थासी तांकुन माथोगी नुमिदांग रिम्स ता अंगांग उनाबदा नुपी एमा लेखिदबा दुगी वहाउदा डॉक्टर अमा फुखिबा दुबु यानिंगदबा फोंगदोक्तुना चंगसिलकबा खोंजंग सगुतुना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बिष्णुपुर की डॉक्टर नर्स अमसुंग स्टाफ सिंगना हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स दा वाकत मिफम फमख्रे वाकत मिफम अदुना मरम ओरगा ओपीडी अमदी ओटी ngasiगी ओइना थोंगलोनबगा लोइनना अनाबा अमता लायेंखिदे थासगी तरा तरुक्ता तेरा कैथल दा हौदोकिबा लियांगमै फुरुपकी कैथल मोबाइल मार्केट ओइना टोंगान टोंगान मफम दा योनबा हौरगनी हाइना लियांगमै इम्फाल मार्केट की कन्वेनर सना जौबा नोंगथोंबमना फोंदोक्रे मणिपुर यूनिवर्सिटी गेट मया दा पांगथोकबा पाउमी सिंग उनाबा मदा महाकना मखाताना मोबाइल मार्केट असि थासगी 15 सगोलसेन नुमिता अयुक अंगनबदगी MU गी फुटपाथ सिंगदा पुंग 3 दगी फंबा होगनी यूथ पॉपुलर क्लब कियामगई को खुसमनरगा फमगदोरिबा कैथल सिदा लमदम सिदा लेरिबा मियामना मतेंग पांगबिदुना लियांगमै फुरुप की ऑर्गेनिक ओइबा पोथोक सिंग लेइबा लाकपियु अखोय मसल की मरक्ता नुंगसिनबगी लंबी एमा युमफम थोनसी हाइबा पांदमदा कैथल सि हांगदोकपनी कुकी मैतैगी इरांगना मरम ओइदुना लियांगमै फुरुप की पोथोक सिंग योनबदा मतेंग खरदु ओरबसु मतेंग ओइननबा मोबाइल मार्केट असि हौदोकपनी हाइरि लियांगमै हारिबा अखोयगी येलोमी ओइबा
फुरबसिना नान एकोई केरादा मणिपुर की कमर्शियल बिरेना अथोय मिथुंग ओइबिदना एकोई लियांगमी मार्केट से ओपन तौखी अदुगी मतुंग तारकपदा एकोई मार्केट से मोबाइल मार्केट अमा चन्ननबा एकोई लियांगमी इम्फाल मार्केट कमिटीना एकोई सिंजरगा मोबाइल मार्केट अमा पांगथोक सदुरिबनी एमयूगी फुट ब्रिज लेरिबा जगह स्वाइस की अहांगबसिदा एकोई मोबाइल मार्केट सी कमिंग सगोन जिंजी अयु अंगनबदा अर्ली मॉर्निंग दा मार्केट से लाकना फंबा होगनी पौमी सिंह उनाबादुदा सरुक याखिबी कौब्रू रेंज वुमेन सोसाइटी की को कन्वेनर रेंजन लियूना हाइकिबदा चिंगमी तमी नुंगसिनबगी मरी अमा सागतपदा चिंगदगी पुथोकलिबा पोथोकसिंग योनबा सिना पीरगनी लियांगमगी ओइबा खुसेमगी नतबा ताइबंग सेंबा मपुना पीबीबा पोलमसिंग असि मियामना लेबिदुना मखोइगी मतेंग पांगबियु तमगी सिलिनाउ सिंगिसु मतेंग पांगजगे हाइकी इकुई कुई जबदा अखोई परमानेंट होइना अखोई फंबगी तंजासु फंगनी हाबगी अखोई आशा लै अखोई की पिसु पीबीगनी हाइना तमदा लैबा अखोई इबुंग सिंग तमदा लैबा इचिननाउ सिंग अखोई की मतेंग पांगबिगनी अखोई की लैफाम पीबीगनी हाइबसी अखोई की थाजबने ICDS Project Imphal East 1 Nation First 875 campaign ka khusamnaduna Saksham Anganwadi and Poshan 2.0 gi makhada Vikshit Bharat Vikshit Manipur ki thoram Sombung Community Hall pangthokre thoramatuda Social Welfare Department ki Secretary Robert Khatrimayum IAS Social Welfare ki Director Anna Arambam IAS Imphal East District ki DC Dr. Nivedita Lairen Lakpam sargyaki thoramdugi aduda angang singda sanaput ki खुथांगदगी महै तंबदा सिजनब पोलमसिंग अमदी मसी ओइबा चिंजाक ताकपा स्टॉल सिंगसु हांखी सरुग याखिबसिंगना इमागी मिंगदा उ पांबिसु थाखी थोरमदुग मरि लेनना अना आरामबमना थोरमसी मिपुम खुदिंगमक मसा मवु फन थमननब पांदमद पांगथोकपनी अंगांगसिंग मसा फननब अमदी नुपीसिंगी फंगफम थोकपा हकसिंग फंगहननब होनबनी हाइकी अंगनवादी असि लाइरिक तंबगी सरुग याउदबा पिजा पिथक खक ओइना उनरिबा असि हेना फगरहनसि हाइकी थोरमदुग मरी लेनना रोबर्ट कैथ्रीमयुमना चौखटपा हाइबसी लेबाक अमद लेरिबा मिपुम खुदिंगमक चौखटपा मथौ ताई पिकलिबा अंगांगसिंग मरुओइना हेक पोकपदगी चही तरुक फावबगी अंगांगसिंगदगी सेंबिबा मथौ ताई अंगलवाडी वर्करदगी हौरगा CDPO सिंगना लौरिबा थौदांग यामना चावी हौजिक लौरिबा थौदांग असिदगी हेना थवाई यौशिनना कानबा पिनना होनमिनसी हाइकी डिपार्टमेंट की साइड तक याम इम्फेसिस पिजबसी करिनो है कोई अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन है मसी करिगिनो है मतमदा कोई हदि याम चौकट स्टेट अमा कंट्री अमा वर्को मतमदा अंगांग सिंसी तुंगी युंगी ने मोइसिना अपुंग फाना मकोई की कैपेसिटी मकोई पोटेंशियल सिंसे सी याम फजना नर्चर तौरिंगे मोइसे याम फजना सेमगलिंगे कोई की लेबाक्सी लाकदोइबो मतमदा यामना होबा याना चौकटपा केमपुदिमक्ता सुथदबा दिबा एबामा 0 to 6 years सी यामना मरुओइ Right Nutrition Healthy Life Fiber Team da tha sigi tara tareti ki hoduna mathang thagi tara turuk fauba tha amasumna pangthokadaba Rashtriya Poshan Ma amadi Saksham Anganwadi and Poshan 2.0 gi makhada Vikshit Bharat Vikshit Manipur Nation First at 75 campaign palan thoram Social Welfare Department ki ICDS project Kaksing na sinduna Kaksing district ki kairakta leba Model Anganwadi Center Sector 4 da ngasi pangthokre thoramduda ICDS project Kaksing ki supervisor M Bimola amadi NG Nanditana resource person sing oina wangang ki ICDS project Kaksing ki supervisor sing ICDS project Kaksing ki inspector SS Okendrajit Angalwadi worker sing Model Anganwadi Center Sector 4 gi akoibada leib miyam sing su sarugya ki thoramadu ki saruga moina EK ek पेड़ माँ के नाम नेशन फर्स्ट एट 75 कैंपेन की मखादा उथाबगी थोरमसु सथकी Directorate of Ayush amadi National Ayush Mission Manipur anina sinduna tara suba Ayurveda day gi thoram ngasi pangthokre Ayurveda for Peoples and Planet haiba thimda chingmairong da leiba class grande da pangthokpa thoram aduda Health ki Special Secretary Kengo Juringla amadi Ayush ki Director Dr. AK Lokendrona thoram apu oiki thoramadu mari lenana Health ki Special Secretary Kengo Juringlana Kanagumba miyo yamana hakchang fana amadi nada yektana thamnana honabada Ayurveda na loriba thodang asi asuki matik yami loinana Manipur asi mahuksana medicinal plant marang kaina hoba mafam amasu oibana Ayush ki lamdadi khwaidagi khumang yangna sangshinba ngamba lam ama oire haiki miyamna su Ayush ki lam asibu hena thajaba thamduna masibu hena chawkhatnanaba
होनब मथौ ताई लोइनना डिपार्टमेंट की माइकैदगी स्वायुस की लायेंग पथाप असिबु हेना मियामदा खंगननबा हेल्थ कैंप अमदी अवेयरनेस सिंगसु पांगथोकली हाइकी. When we go for natural remedies, it is also actually helping our planet to survive. The planet survives not because of us. We are the one who depend on the planet. Yes, we have to realize that it is not we who makes the planet thrive, it is we who needs the planet. We need to nurture and care for our Mother Earth who gives us so much. It gives and gives and gives. It asks for no return. लाक्लिबा अक्टोबर 8 लोकताक डे सेलिब्रेशन कमिटी ना 19 सुबा लोकताक डे पांगथोकलगनी हाइना लोकताक डे सेलिब्रेशन कमिटी कोमलाखोंगी प्रेसिडेंट असम सरतना मणिपुर प्रेस क्लब ता पौमिसिंगु उनबदा फोंदोरकली सरतना मखा ताकिबदा थोरमसी मांगथरकलिबा लोकताक पाट की फिबमसी मतौ करमना कनगनी हाइबगी पाउजल पीदुना सिनबनी थोरमसी मणिपुर लेंगाकना स्टेट लेवल फेस्टिवल होइना पुखननबा होनबियु लेंगाकना टोंगान फेस्टिवल कया पांगथोकलिबा सिगा चपमानना फेस्टिवल असि लेंगाकना पांगथोकपियु हाइदि. Manipur tangkai thaiba nioi bani hingda ai nasaki hal environment da so ko thoda lo ni ba lokta sigi mari observation ki se ko state festival ko hinda ba farming simari le na ti farming design help to be higher ya wa na awareness to ba si kunjal ba ko se ngai ko wali adina ko makha ba da ari lo ya government na se cabinet ko da to bi ra state function lo ina da ko yi ko ne ko hai na ko hon si kunjal ni ko just ya na थासगी तरह तरेतगी लाखलिबा अक्टोबर 2 फाउबा पांगथोकनरिबा स्वास्थ्य नारी सशक्त परिवार अभियान के सरुकम ओइनंगसी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी थौबाल मदि सीएसी यारिपोकना सिंदुना नोमगी ओइबा फ्री हेल्थ कैंप अमा सीएसी यारिपोक पांगथोखरे. सीएसी यारिपोक की सीनियर एमओ इंचार्ज डॉक्टर एल रॉबिन्सन लुसिंगदुना सथखिबा हेल्थ कैंप अदुना मियोय कया स्किन मेडिसिन मेंटल हेल्थ आइन सिंगबा टोंगान लायोंग सिंग लेमना लायंग बगल लोइनना हिदाक लांगथक सिंगसु लेमना फंगहनखी. हेल्थ कैंप अदुगा मरी लेनना डॉक्टर एल रॉबिन्सन स्वास्थ्य नारी सशक्त परिवार अभियान की मखाद पांगथोकलिबा हेल्थ कैंप असि नुपी ओइबिसिंगी हक्सेलगी अहेनबा मिटिंग चंगबा अमदि मफम मतम पुंबदा पाकसना पांगथोकपा प्रोग्राम अमा ओइबना सीएससी यारिपुकनसु तंगाई फदना पांगथोकपनी. हंदक रिम्सता डॉक्टर अमदि पेशेंट पार्टी अनी की मरकत थोकिबा लाइबक थिबा थोकदोक अदु मेडिकल फ्रेटर्निटी अमदा लैरुबना थोकदोक अदुबु नुंगाइतबा फोंदोकली. नसिगी हेल्थ कैंप असिदसु डॉक्टर सिंगना अमुबा रिबन थेटुना ड्यूटी तौरी मतुंग ताबददी पेशेंट पार्टी सिंगना पेंदबा अमा लैबा मतमदा डॉक्टर दा हेक्तमक खुद थागदबनी हाइबसि तौबिगनु मदु नतबा लीगल ओइबा लंबी सिजनदुना असुमराल पुथोकनबसु होनबियु हाइखी. डॉक्टर अमा फिजिशियन लेटबगा मैलेना फिजिकल असोल्ट तौदना याना असोपन लंबीदना तौखिबा इंसिडेंट अदु से मेडिकल फैसिलिटी लेजबा अमा ओइना मोसुना नुगाइजदे अदुगा मसु तुमबसु तौबिदनबा एनी गुंबा प्रोग्राम थोबसु लीगलिटी ओइबा प्रोसेस तौबिरगा हिंसा की थबक असे मयामदा तौबिदनबा हेल्थ प्रोफेशनल अमा ओइना बाजार सिंजरी हेल्थ कैंप नेशनल प्रोग्राम पांथोकते यादना प्रोग्राम पांथोकनी हेल्थ कैंप मल्टी स्पेशलिटी ओपीडी फैसिलिटी फंगनजरी. प्रेसिडेंट संजय अहन थेमना अपील तौरकली. मागना मखा ताना हौजिक चंगशिलिबा खोंजंग असना लायेंगदुन लेरिबा नाबसिंग अमसुंग मियामदा सुकी मतिगा वाबा मायोकना हले मेडिकल कम्युनिटी दा लेबा डॉक्टर सिंगना थमोय चाउथना ngapi haibagi wakalon ga loinena leibak miyam amadi hauze hospital sing da layengduna leiriba anaba kaya gi punsi kanbiu layeng ba lepagi khongjang handokpiu haidi. social media sing da awana kaya ma thagan narak koi koi yengmu ngamjadre maram asina lamdam asigi social worker amoina ai yamda thamoi sengna doctor ichil inausing medical gi community de library ichil inausing da ai kurumduna haijari madudi adong changsiliba thabak lepagi ana layeng lepagi thaba ase athuba matamda mikup asidagi handokpire hairaga lamdam asigi wana taraba anaba operation tawgadaba
अनाब लेरब मैम सिंग असे अवाना मायोकनरिब मैम पुनमक सिंग असे मखोई अवाना देगे मुक्तंग कन्बियु डॉक्टर हाइबसी उब मतमदा अनाब फरनी आई ऑपरेशन फरनी आई हिंगनी आई ईश्वर उनजरे हाइना खनजरिबा अदुगुम मैम की पुंसी थवाई अवाना से कन्बियु हाइदना आई डॉक्टर सिंगी मेडिकल कम्युनिटी लेबिरिब मरी लेन पुनमक्ता लंदमसी सोशल वर्कर अमोइना खुरुमदना हाइजे टेक्नोपल सिटा लंबीदगी ngarang security force na malem gi kaithel da lupa crore kaya gi mamal oigadaba WY tablet lakh amaga lising kun fare kilo tara hum doilumba tablet sing adu kenbo gari amada packet chatruk thokna haptuna purakpani kenbo adubu thorokhiba mioi adudi security force ubada gari adu hundoklam laga sen khre police na drug amadi gari adu lokhat laga thijanba hokre ngarang fariba tablet sing adu malem gi kaithel da lupa crore taruk lom oigani hairi amoromda manipur police tagi thadorpa cherol magi matungina ngarang thobal district ki ukongsang mayai lekai da thibu humgi thabak sathabada aina thingkraba lalhulub RPF PLA gi lieutenant ama mayum dagi fare hairi chahi humpu suraba nupa amana chahi nauribi nupi masa amagi ikai khumnaba manghali haibagi thodokta ngasi First Track Court Number 1 Manipur ki Special Judge RK Memsa Devi na miyo yamabu maral leire haina lauthokre lisangani 18 da thokiba thodok aduga mari leinana maral leire haina lauthokraba miyo adudi ningthojam sauba chahi humphumari lapupat tera khunau khodak awang dagini nupi masa adugi apokpana lisangani 18 gi December 13 da Women Police Station Mayang Imphal da wakal lakibagi matungina mahaki masa nupi bu lapupat tera khunau khodak awang dagi ningthojam chaubana numit yungba matung pung ani makhairom tabada maki mayumda ikai khumnaba manghanana honaki police na case lokalaga mathau taba investigation tobaga loinana chenaba miyoi phagat khibani hairi defense counsel amasung special public prosecutor anina makoi gi weba wafam sing court thamki special judge RK Memsana nakalani gi wafam sing taraba matungda witness sing gi statement mari leinaba document ki matungina miyoi asina nupi masa sigi ikai khumnaba manghanaba honaki haiba takle Pokso Act ki Section 6 ki makhada charge frame tawraklagasu prosecution na act asigi matungina praman puthokpa ngamkhidre Pokso Act lisangani 13 ki Section 19 ki matungina chairak phangningai oi maramaduna ningthojam chawba court na Section 18 Section 6 Pokso Act lisangani 13 ki matungina maral leire haina laukthokibani Manipur bu ningkha tamnana honabada British ki mayokta lanthengna asoba thodang lokiba General Longjam Roma Singh ningsing thoram ngasi kaishamthong Longjam leirekta leiba General asigi sangai da pangthokre General Longjam Roma Singh Memorial Trust na sinduna pangthokpa thoram aduda hanagi Minister Langpuk Lakpam Jayant Kumar Trust ki President Longjam Joychandra Manipur University of Culture ki VC Professor Paunam Gunindro amadi aiba Achoba yumnamna athoiba mithung sing oiki laikhidraba General Longjam Roma gi photo da laishu katuna ikai khumnaba utki thoromduga mari leinana trust ki President Longjam Joychandrana Longjam Roma Manipur gi puari da yamna maru oiba thodang lokiba misak amani laikhidraba si athoba pauna brajabasi gi ahanba oza ama soirami sahi taret khuntakpa matamda ningthau gambir singh gi matamda awasing takthokpada asoba thodang loramki General Longjam Roma na lamdam sigi damakta Lobiramba thodang kaya adu ngasigi inkhalakliba naharol singda mayek sengna khanghanba mathau tai British ki mayokta songna kiba landa Manipur levy gi timda asobo thodang loduna lanthengna kiba lanmi amani loinana thangta gi lamda haithoi singthoiraba General Longjam Roma bu aikhoina kaidaunungda kaupham thokte haiki yamna masak naiba adugba kenoni adu macha machu singna sahi amagi kumon lakpa saisa koina trust ama semjare haraka magi ningsing bagi thauram pangthok chaba aduga akhoigi magi maramda karida akhoigi masak khangnaraba akhoigi pandit singda koina haijare haraka aduga te mioi singda haijare haraka magi maramda khaitang nangbi naba kopi naba adumaina koina sinjaba thauramne akhoigi longjam gi sagei gi damaktadi masi akhoigi sagei gi ahanchu oibanina akhoina masi yamna aikai khumnana tawjaba adugumba function amane Imphal West ki Phumlau da leiba All Phumlau Community Hall da wakat mi pham khre ngasigi wakat mi pham adu Stop Crime Against Women nupi da thopa crime lepiu thodok tu da chenaba mioi tigat piu malem nganbi ki thodok yaningde haina thaba play card sing su sizinaki
wakat mifam gi saruka mo oina miyam gi rally ama susat ki buga loina thodok adu yaning da bagi kholau kaya su lauki wakat mifam adu da saruk ya ki bi malem ngan bi gi masanupi masanupi moirangthem puspa na hai ki bada thodok adu yum gi mi leitaba tanjada chatharambani nungthil pobopta asuguma thodok ama chatharamba haibasi angakpa phawi thodok adu da Chenabani haina chingnaba mioi anisu pulisna lokhatuna wahang pohang tobada chenaramdre haibadagi thadokre maki mamada asigumba crime satharamba singbu phaduna matik chaba cherak pibiu hainasu puspana marilenaba singi pukning chingsilakli koi myamna si thokdok se thohalami ba mi jing ja thoba matamda phagat pinaba ai no lokna ju haizari ado nungdang maksu nate ayung ne thopa thokdok ni na khoi ju yamda kaino tokje bako inama do tawrami phibam no yam thina sokpani na akhoi thomoi sok no ngai ta padu phongdok seri police te khudak ta pau pire forensic ki team su la amme ado chingna be aba moi sam khara tarame kholame hare chingna be aba magi clip attack pa tarame suguma je lokhat khre no do man kaino tawkre chingna bane haba mioi ani medi phare do moi je chena de haina police na thadokre haba pau ma khoina phange ngarang se मैम अपील तौनीजे अखोई क्या बाबू मरा लेब मीजे भाबियो सीदी माजे कनो ICU दा कमादा लैरिबा थांगे एसिबु मालेम गिलम कोइफम सिंगी मनुंगदा चन्नन बहोनाबदा इथिंग खोलागी चिंगथक असे टूरिस्ट स्पॉट ओइना समगन बलुपा करोड़ तरागी प्रोजेक्ट की सैंक्शन लाखले हाइना ACC की MLA टोंगब्रम रोबिंद्रोना इथिंग खोलागी चिंगथकता लोकताक Isha Mapal Garden Haina Mingthonba Laikolama Sangabagi Thoramda Fongdokre Thanga Kolagi Wakalon Manaba Youth Sing Punsinduna Samgatpa Loktak Isa Mapal Garden Sangabagi Thoramaduda Bistupur District ki Upadaksha Ningthausam Dinesh Thanga Part 2 GP ki member Morangthem Sikandar Manipuri film ki artist Marina Amadi Laikai gi Mioy Singh Amadi Halaman Singh Sarugya ki MLA Robindro Namakata na Thanga ACC Manungda Leiriba Thanga gi Praja Singh asigi Senthok Lambi Hairagadi Loktak Patagi Nga Phaduna Madudagi Panglakpa Senfam Adu Khakni Haiba Yai Adubu Chaukalakpagi Ichelda Hojiki Tourism Sector Asasu Asoba Sentan Pamamu Irakli Maramasana Thanga ACC Prakitina Piramba Loktak Ima Leiba Madi Loktak Mayaida Kultaba AC Webana Masida Aikoina Ningtina Samgat Sagat Piduna Asoba Income Lak Pamama Semba Yaba Mapam Oibana Ngasi Sangariba Guardian Asasu Kolagi Lairik Heriba Tabak Pangdana Ladiba Youth Sing Punsinduna Makoina Tanaraga Samgatpa Guardian Amani Masina Ahoba Weraga Mapamasi Mapung Pava Tourist Sport Amawaina Samgat Nanaba Thorang Sulaire Haiki Destination Haiganda अपोगी mainly कोई खोला जगह से की यानी है ना गवर्नमेंट हायर कर गवर्नमेंट ना यार पता की टूरिस्ट डेस्टिनेशन है ना 10 करोड़ ये अमा कोई सीमत जगह से में हापे लाकांदा अमा है ना सी ले बिसे की है ना अमा ना चाकन फदर सेम कांदा लेका की सेमिलोंदा अब ओम ब्रह्म लाकन है बस सीमे है ना मियाम फंजगे पाउगी मरक से द ब्रेक मतंग लोमिना से मतमगी नुंगसित नुंगसा अमदि अइंग असाना मरम मोइरगा लोक तुंगबा अमदि खुबन सिंगबा तत्तन थोहल्ली पुमनमक सिबु खुदक फहनबा ngamlaba Capidon Cup Syrup 100% herbal product ni lok khubad natana nak mahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon Cup Syrup thakpiu Capidon Cup Syrup Diploma in Hospitality Management asi guaranteed placement piba course amani Hospitality sector asi 22 lakh crore ki market value oi aduga employment haibidi thabaki oina 48 million job ki opportunity legani JCRE gi hospitality da expert oiraba trainer sing dagi guidance lobiu tambiu honglakliba punsi gi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adom gi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule
Free varicose veins consultation camp. Lakliba September gi tarik kungani thoi dagi kunga taret phawba ayuki pung tara dagi nungthil gi pung ama phawba free varicose veins camp pangthok jagadori. Surgery tawdana amadi ahing lektana endovenous laser treatment EVLT tawba oibana nabagi chang hantahali loinana dakfam su leihande. Adomna khongda singli chawthokpagi layong asi leibiragadi khudong chaba sing asi lobinabagi damak Caesar Hospitals Langol gi contact number asida pau phobiro. Break tungda amuna taram noksari. October tara amasung taramathoida pangthokadaba Manipur Global Buyer Seller Meet lisingani kunmangagi official website www.mgbsm ngasi official website launch tawkre. Trade and Commerce Industry gi Director Y Robitana launch tawkiba thoramaduda Maniko gi Managing Director NG Roman, MCCI gi Secretary Anil Haurokcham, Vice President Budavir Amadi L Manoranjan, Treasurer MCCI na saruk yaki. Raising and accelerating of MSME performance RAM scheme gi makhada India lenga ki Directorate of Trade, Commerce and Industries amadi District Industry Center DIC kaksing na punna sinduna numit nini sathagadaba Vendor Development Program VDP ama kaksing Municipal Council ki conference hall da ngasidagi hokre. Thoramduda Kaksing Bazar Business Welfare Association ki President Y Rajendra, District Industry Center Kaksing ki General Manager S Nabukunja, Directorate of Trade, Commerce and Industries MSME ki OSD Deepak Khwairakpamna maruiba miyoi singoina saruk yaki. Thoramasigi anisuba session da Directorate of Trade, Commerce and Industries MSME ki OSD Deepak Khwairakpamna MSME scheme ki matangda Food Safety Officer Kaksing Saugayjam Surendrona, Compliance and Quality Standards Edible Solutions Private Limited ki CEO Yai Kombana, Marketing and Digital Enablement Haiba Hiram Singh da Resource Person Singwana Wangang ki. Thoramaduda Directorate of Trade, Commerce and Industries na State Asigi Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thobal, Chandel amadi Kaksing District da District Industry Center Singapore na kusam na duna Vendor Development Program singshu pangthokre haiki. Development Program ki first point aina focus on the MSME Ministry of MSME ki makada MSME procurement policy hai na malay mayam na si khangna da si si ai khangna ning bai da na si platform je tan da si logder MSME procurement policy na kari haye habda MSME man ai suppose pi salon sari thabak to ho ero food processing ero any type of sector da thabak to ba unit vendor singsina government sector public sector unit sings the port si zone be ai adu masi yona ba gidamakta kari kari che chang changi karba platform do on board tawgani haibana chingdu ne me khoi ngasi khana da bisi Malemda Manipur bumasak takiba maming leiraba theater artist kaya puthokpada Aryan Theater asisu matamga chunaba mawongda semgatuna theater asibu amuk hanna ningthina hinghanba mathau tare haina Aryan Theater gi President A Syam Krishna na fongdokre wafam asingasi Imphal West District ki wahengbam lekai da leiba jumjau lairembi gi laibungda pangthokpa Aryan Theater lingkhat kibagi jahi marfudras shuba kumon palan thoramda fongdokhibani. Thoramaduda Indian Council for Cultural Relations ki General Director Munish Ningthozam, Art and Culture Department ki Joint Director G Dharmadas Yauna, Theater gi lamda maming leiraba mioi kayasu sarug yaki. Thoramaduda laikhidraba artist singi mafamda laikatuna ikai kumnaba utki Syam Krishna na makha taraduna state sigi tungan ba lamda leiriba artist singna kunai asibu ahongba purakpa amadi malemda lamdam sibu masak takpada lawriba thodang asi mipum khudingmakna khangfam thoi loinana Aryan Theater na hokiba chahi marfudragi sanglaba khongjat asida lamdam asigi theater bu yokhatna ba honabada lawkiba thodang tapna mirai rakpagi mamita ba sinungaite maruoina theater da matam amada miyamna thamlamba thajaba kaya du ngasidi mami samlakpagum uriba asi afaba nate haiki maramsina horakliba artist amadi laingaki mari leinabasingna theater center asibu hinghanbada amato oina thabak tobagi tangai fadaba du lakle haiki हालांकि एरियन थिएटर का उत्तम है मगल नहीं ना पट्टिंग नहीं ना उत्तम सिंबा आर्टिस्ट क्या प्रोग्राम मैं आप की मशीना अगम सेवा तब वे इमाइल से हम तो पापा करने नहीं सी मचे बोलबो ना वहीं ले जाएगी
ima lai bila mati pang na tai ima lai si mai ta ma su si wa hem lai kai le wa hem lai kai si mai am thawai khai yau ni ya ka ta ta le yim chi ni dar ka le National Institute of Technology Manipur gi Taranithoi Suba Annual Convocation Pangthoktuna Mahiroi Chani Marfdra Mangada Degree Certificate Sing Yanthoklagani Haina NIT Manipur gi Director Professor DVLN Somajuluna Phongdokre Langol de Leba NIT gi Conference Hall da Pangthokpa Pawmising unabada mahakna makhatana Taranithoi rak Suba Annual Convocation asi Manipur gi Governor Ajay Kumar Vala yauna masak naiba miyoi kaya saruk yagani NIT Manipur gi oina huzik Faubada campus placement company nifu mangarom henbana BTech graduate mahiroi chada humputara rom recruit tawkre haiki 195 students are receiving degrees in different disciplines and programs. 20 PhD degrees, 37 MSc degrees in the areas of mathematics, physics, chemistry, and 35 MTech degrees and 203 undergraduate degrees, that means BTech degrees, will be presented in this convocation tomorrow. I'm happy to inform you all that this year more than 45 plus companies visited for placement in hybrid mode and provided jobs for more than 70% students with significant packages. Pawmisinga unabadu da saruk yakiba NIT gi Registrar Professor Khumukcham Tumbana NIT Manipur da lamdam sigi miyamna yengliba meeting asi khara hongdok labadi NIT Manipur na India gi manung da leiriba institute sing gi manung da chama suba ranking gi position da yawba soidana ngamgani haibagi thazaba lei haiki अखोई NIT द प्रॉब्लम जी करी नहाय मतलब ना कोई दा public perception से सी perception हाई तारे को सी अखोई दा खरा फतना लगेगा once if you are अखोई ने मसी की public की अखोई की perception से अखोई increase तो बंगम तार गदी NIT जो अखोई की इंडिया द लेरे बा अखोई institution जी की मरक ताई दी सामी मनुंग दा कोई जुर्म लाकने बा अन people की कनो में आम सिंचे सीना कोई दा लान असुम उहन बा अमत उहन बा adu hek masi ki pochi hek kano to bunu mitagi di I think now NIT will be within the 100 I think position Lomi singna kharib amadi rabi crop ki matam gi oiba pothok sing marang kai na puthuk na bhona badai singi awat pa mayuk na duna leiramba kumbi asigi manung da leiba usan lokmangi hautak lokol da isingi awaba kaya leiramba singdagi kharada warbasu koknanaba Lomi Miyamgi Khanbiduna Agriculture Director Salam Peter na Tupuel Hutpirakpada Shanghai Land Organic Farmer Producer Company Limited ki Chairman KS Samu Sabana Apianba Wafam Singh Phongdurakli Shanghai Land Organic Farmer Producer Company Limited ki Chairman KS Samu Sabana Kumbi Municipal Council ki Ward number 2 Kumbi Setupur gi Usan Makhongi Hautak amadi Masigi Akoi bagi lofam singda mai pakna ising pirabadi lomi singna double cropping toba matamatam gi manama sing pan mairen khongdrum torbot thabi kobina chingba sing thabada yamna wana ising phangdabagi awaba thengnaramba du koknanaba Agriculture Director Salam Peter da haijarubada lomi miyam gi damakta thabok oina pangthok pirapa sigi damakta lomi miyam gi mahut sinduna apen bawa fam sing phongdo khibaga loinana makhata na lomi miyam gi thabak thoram sing matam sang na tobung am oirasanu hairi Hoji waraba matam sida aina sugu mamtang tawbide yade hairubda mana thamoi senga thabirakta ngasi September gi ngarang tang kuni thoida hobani ngasi kulumdoini hoji phauda phut chamaga tara habradi gi sangdi hutle ma gi pipe se adu Pitchani muk putpasida kaji khara walaga su khara hen na makhoi lakpiriba mistri singna simadi mai pakna thambira magani haibagi wakhal nungaiba adubu sibu mateng pangbirakpa sinbirakliba Agriculture Department Salam Peter tauru bada matam sang mai pakpa laumi parja miyam gi khanba oidana na da yaktaba sai su magi mu manu family ju ai phaba laumi miyam su ai phaba oirasino haidana director mu khurumjari ai phare Saukhat thorangi thabak paikat pada miyamna 8 upon pibidana saugat piba changi haina thange asigi MLA Tongbram Robindro na phongdokre Wafam Singh asi thange asigi thanga oinam da MLA Local Area Development Fund 2023-24 gi makhada nauna saba oinam khulen Community Hall sangaduna miyam da khusinabagi thoram da phongdokhibani
MLA na makha tana miyam gi mihut haibasi miyam ga loirana matam chuppada chatminaba aduni haukiba chahi ani romasi Manipur da thukliba irang sina asoba chaitheng ama pibadagi ACS gi wena su sakwa thawrangi thabak paikhatpada thinthaki aduba hojik khara sa pharaklabanina leplamba thabak thoram kaya paikhatpa hore loisilakpasu yaure ngasi miyam da khusinariba community hall asisu amani asumna saukhatpa AC ma oinana ba honabada mahak khakta honabagi mahutta miyam punna tanaduna honaminasi haiki Haurakliba nahasingbu digital literacy pinanaba IG CRPF Manipur amadi Nagaland sector na paikhatpa khongthangi saruk ama oina ngasi mini secretariat Bisnupurda anisuba batch ki training program hangdokre naha kunthra na saruk yaduna training program hongdopagi thoramaduda nipan suba battalion CRPF ki commandant Chandrasekhar Madhyate officer sing saruk yaki thoramaduda commandant Chandrasekhar na karigidamakta training program asi paikhat libano haibagi matangda mamutta na wafam kaya su phongdokhe Lions Club of Thobal, Lions Club of Kaksing Greater, Lions Club of Thobal Greater, Centurion Amadi, Lions Club of Kaksing Sugnu Haidiba Club Maria Sinapundu Nangarang, Numidang District Governor Lion Lalit Kumar Kotharigi Annual Official Visitation Amadi Charter Night Pangthokre, Tharamdu the Club Maria Sigi Masing Yamlaba member Singh Sarugyaki, District Governor Lalit Kotharina, Lions Club International na Sothana Lairaba Mioibagi Tengbang Gaya Pangtoktuna Lakli Malemgi Khwaidagi Chawba Club Asana Mahoksadagi Pangtoktuna Lakpa Thabak Thoram Singdagi Hena Paktok Chawtoktuna Miyamgi Mateng Pangnanaba Honari Haiki Since the inception of your club has made remarkable strides in serving those in need, fostering fellowship and upholding the principle of Lionism through your service projects. Your dedication, compassion and teamwork have been the driving forces behind these successes. Friends, as your district governor, my mission is not only to oversee, but to inspire, to encourage and to work together so that we can make a greater impact. Lions Club of Imphal Center na Patsoi de Leiba Millennium School ga khusam naduna school du da chahi tarama thoidagi tarawhamdoi fawbagi manungda leiba angang singi oiba peace poster contest ma pangthokre punna mahiroi kunipan saruk yakibada Millennium School gi class 7 gi mahiroi Silima Nauremna first taki changdam nabadu luarba matung da club asigi president oinam Jiban Chandra Millennium School gi principal K James na singbasing saruk yaduna manamatum singyan thokhi Rims ki hauzik wariba fibam asida masagi mathok toba ngamloidaba Dr. Singh Chayol amagi manungda thabaktagi pothajana matam piri haina KCP taibang nganba group ki publicity secretary salai nganba maitai na cherol thadurokli cherol duna makhata na Dr. gi maikum uplaga masagi matho ningthina tawdabadagi miyobagi punsi pikhamna haliba Dr. Singh na makhata na association sing amadi group sing semduna aranba kankananaba honarakpa amadi duty tawraroi haibada sogatliba khudingmak miyamgi yenglaga khut tharagani Rimskit authority amadi Dr. Sina miyobagi punsibu Dami amagumna lobadagi pamdaba thokdok kaya su thokli haidi KCP taibang nganba group ki operation on eradication of public enmity team na thizenbada Rims manungda amotpa amadi aranba kaya tawramba thengnare mathau taraklabadi private hospital amadi clinic sing dasu stakeholders sing tanaraga akanba cherak pinanabagi warep lawragani haina cheroladuna makhata na palakli Miss Northeast 2025 ta saruk yaruna bagidamakta MUD Entertainment na sinduna ngarang Hotel Yaipaba Grand Audition da
ग्रांड ऑडिशन पांगथोखरे ऑडिशन अदुदगी मणिपुर की महूत सिन्ननबा मियोई अनि खनगतखी मखोइसिंग अदुना थादोई युमनाम अमदी जेनेवा लाइखुरामनी ऑडिशन सिगा मरी लेनना MUD एंटरटेनमेंट की फाउंडर पांगंबम मारिया चनुना मणिपुर की महूत सिंदुना मिस नॉर्थ ईस्ट पेजेंटा सरुक यागदौरिबा कंटेस्टेंट अनीमक मियामना पुकनिंग थोगतपिननबसु वाफम थमलकली हौजिक लोइसलकपदा मरुइबा पावमुका हन्ना पिजरी मणिपुर की गवर्नर AK भलाना सरुक यादुना गवर्नर बेस्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड अमसुंग अमियास आउटस्टैंडिंग अवार्ड लिसिंग अनि कुनमंगा ngasi लांथोखरे अनौबा GST ना इंडिया लिसिंग अनि निफुतरेत मालेम की इकोनॉमी ख्वाइदगी फबा अहुम सुबा लैबाक ओहेनबा ngamlagani haina MP लैसेंबा सना जाउबना फोंगदोखरे अमसुंग तोंगान मेडिकल प्रैक्टिशनर सिंगी लूप सिंगना हॉस्पिटल अमदी लनाई क्लिनिक फाउबा थिंगजिन खिबदगी मियामदा चाउना खुदोंग चादबा मायुक नहले मसिग लोइनना हौजिक फाउबगी ओइनदी ISTV न्यूज अतांगसिदा टेंशन जरी मिरेंग ताबीदबा पुनमकपु मुकाहना खुरुमजरी